Sögulegar með vísan til Gróa og Leiti og fyrirspurna aflandsfélagi Vintris hófst hér í ráðherrabústanum föstudaginn 11. mars. Þá tók Sven Bergmann, fréttamaður fréttaskýringaþáttarins Uppdrag Granskning hjá sænska ríkissjónvarpinu viðtal við Sigmund Davíð Gunnlaugsson forsætisráðherra. I learned that the Icelandic government approved for the tax authority to buy sensitive tax information data. Why is that important? Well, it's important to rebuild trust in Icelandic society towards, well, government obviously, but also the financial system and our way of doing things. People lost faith in a lot of institutions and obviously in politics and banks with the crash. And having faith in important institutions is very important, very valuable for society. So we want to show that we are leaving no stone unturned. What do you personally think about people and companies that are using, well, tax havens for hiding assets, for example? Well, in Iceland, like in most Nordic societies, or all Nordic societies, I suppose, we attach a lot of importance to everybody paying his share. Because we have a big, well, society is seen as a big project that everybody needs to take part in. So when somebody is cheating the rest of society, it is taken very seriously in Iceland. And we have been trying to, of course, get people to pay their taxes, but also emphasize research on what went wrong in the past. But it is, to some extent, a question of preserving the values I think most people share, at least in our part of the world, that you have a responsibility to pay taxes. What about yourself, Mr. Prime Minister? Have you or did you have any connections yourself to an offshore company? Myself? No. Well, the Icelandic companies, and I have worked for Icelandic companies, had connections with offshore companies, even what's it called, the workers' unions. So it would have been through such arrangements, but I have always given all of my assets and that of my family up for the taxes. So there has never been any of my assets hidden anywhere. And it's an unusual question for an Icelandic politician to get. It's almost like being accused of something. But I can confirm that I have never hidden any of my assets. Sorry for being rude. That's not what I want to do. I just wanted to ask you personally that so the case is that you have never had whatsoever any connection to an offshore company yourself. As I say, my assets have always been up on the table. Mr. Prime Minister, what can you tell me about a company called Vintris? Well, it's a company, if I recall correctly, which is associated with one of the companies that I was on a board of, and it was had an account, which, as I mentioned, has been with the tax on the tax account since it was established. So now I'm starting to feel a bit strange about these questions, because it's like you are accusing me of something when you are asking me about a company that has been on my tax return. Yeah, but it must be okay for me as a journalist to ask the Prime Minister about personal... But you are indicating that I have not paid taxes on it. No, I'm just asking you questions. Okay. So, but to go into the details, I would like my partner to do it in Icelandic, because I don't have the details to discuss it.
Akkur hefur það ekki sagt frá því að þú væri tengdur... Ég skal taka þetta vitalið því sjæla, sérstaklega. Akkur hefur ekki sagt frá því að þú væri tengdur aflandsfélaginu Vintris? Hérðu, ég skal veita þér þetta vital... Við erum í vitalið núna, Sigmundur. Þú getur svarað, þú ert forsætisráðherra á þeirra þjóðarinnar. Algjörlega. Þú getur svarað þessum spurningum. Vegna þess, eins og ég var að lýsa hérna áðan, þetta kemur fram á skattskýrslunum mínu og hefur gert frá upphafi. Það er verið að reyna að gera eitthvað tortryggilegt sem að ég hef gefið upp alla tíð. Þú segir að þú hefur gefið þetta félag upp skatts. Algjörlega. Akkur gafst þetta ekki upp í hagsmunaskráningu þingmanna eftir þú varst kjörn á þing? Vegna þess að hagsmunaskráning þingmanna náði til tiltekinna atriða. Og öll þeir atriði sem hagsmunaskráning þingmanna næri til voru gefin upp. Og þetta sem þú varst að tala um var einhvað sem var búið til af einhverjum banka á sínum tíma en gefið upp frá fyrsta degi. Þannig að áttu þetta félagið? Konan mín seldi hlut í fjölskyldufyrirtækinu, það fór í einhverja umsjón í bankanum og bankinn setti einhverja fyrirkomulega því og úrvarð þetta fyrirtæki eða ég kann ekki einu svona át allt saman, en allt gefið upp til skatts frá upphafi. En hvaða eignir eru í félaginu? Ég meina, þú byrðir ekki... Við vitum um það að Vintris var kröfuhafi í föllu bankanum. Já, þú ert að spyrja mig hluti sem ég er ekki einu sem búin að kynna mér. Þú seldir þinn hlut í félaginu fyrir 1 dollara með 2009. Þú ert að spyrja mig um einhverju tóma vitleysu. Þú platar mig í viðtal á fölsku fórsetum. Ég er með undirskriftina hérna eina sekundu. Já. Viltu sjá hana? Já, ég meina, þetta er bara... But we'd all think, Mr. Prime Minister, it must be okay to ask those questions. Já, einmitt, sko. Á gamla stað 2009. Þegar þú spyrir mig um viðtal, það verður ekki að minn tækifæll til þess að kynna mér það sem þú þarf að spyrja. Þú hlýtur að vita um félagið, þú seldir konuninni félagið helmingi félagið fyrir 1 dollar. Ég er bara að segja... Seldi ég konu minni? Já. Ég var ekki eins og giftur á þessu tíma. Ég er bara að segja þér að... Ég bara að segja þér... Annars segjuleg er... Þeir eru allt verið gefið upp til skatts frá upphafi. Þannig að þeir eru verið að gera eitthvað tortryggilegt sem að er ekki tortryggilegt. Vita félagiðina er í Indefense að þú hafir átt aflandsfélag sem var kröfuhafi? Hvaða atriði ertu að reyna að búa til þetta? Sigmundur, þú hlýtur að geta svarað þessum spurningum. Þú ert forsætisráðherra, þú hefur ekki komið hreint fram. Jag blev inte förvånad över att statsministern lämnade intervjun. Jag hade nog trott att risken var ganska stor för att han skulle göra det. Samtidigt så känner jag att en statsminister måste kunna svara på sådana frågor, obekväma frågor, även i en sån här situation. Och jag tror också att statsministern förlorade mycket på att han reste sig upp och gick från intervjun. Och statsministern stab har också kontaktat oss, Uppdrag granskning på Sveriges Television, och vädjat till oss om att inte sända den del av intervjun där statsminister Gunnlaugsson reser sig upp och går. För de förstår givetvis att det ser inte bra ut att en statsminister gör så, även i en sån här situation. En statsminister måste kunna svara på obekväm.